Курганның оғлу Иисус Христос туғайынды Куянның медиенің егезі бодып, Исаия медиечінің номында мүнжа деп біжеттінген. Күрдан, мен тілем сен оруыңны бәтке бәрзіндейш, оны сені мұрна жордып тұрмын. Ән құрға қобыда алғырған кішінің үні. Дергі чаяшуа орықтан білеткенгер, оң әртер қоқпаларын тортап бәріңгер. Үнжан кіш, ән құрға қобыға Иоанн медегілікче черіп көлген. Ол ұлысқа... Бачыттарыңар дейш, үршел алыр дізіңерді. Бачытыңар мініп, құрғанче әлгеніңер демде қылдыр, суға соқтырар ұжырлықсілер. Деп сұрта алдап тұрған, ұлы саңа бүге өдейдің, базы Иерусалим қорайдың, боттарының бачыттарын ажы білі менер дейш кейіп тұрған. А Иоанн оларыны Иордан кемгі сұқ жесіп тұрған. Иоанн тәве дүгінден қылған хептік, базы белінді хүм құрлық жоран. А оң чиыр жеме шартыла болғыш қоуының ары жегірі болған. Ол ұлысқа мұндық сұрта алдырған. Менден күтчі-күшті кіші мен соңдан чорып алдырар. А мен тоңғайғаш, оң итінің шидейш күнін дәсін жәжәрінгі төліп жоқ кешедір мен. Мен сілеріні сұқ жасықтым. А ол, сілеріні ұтықтық сүлдәже сұғар. Ол күннерді Галилеяның Назарет қорайдың Иисус жетіп келген. Иоанн оны азы Иордан кемже сұққан жүйедір. Иисус сұғдан үні бора, дәрінің аңғайттыр аштына бергенін базы, оң қырынжы көгі бұғады бады орыр бұрғанның сүлдезін көріп қан. Оң дәрден мүнжа ден үн түңналған. Сен мен қанына қоғылымдырсын, мен сәткіліңгі кірердісін. Оң соңында олла доран, ұдықтық сүлді оны ән құрға қауы жа жарыдықпан. Ән құрға қауыға ол төрттен күн дұрғозында әрлікке күткіттіріп, аң мен аразыңға чұрттап келген. Дәрінің төлейлері аңа баран болып тұрған.